Mkulu amene ndithu amayang'anira ntchito zopewa katangale kapena kuti Director of Corruption Prevention, amenewa ndithu ndi Mayi Mary Phombeya, akunena kuti katangale mdziko muno akunka akuchulukirabe chifukwa chakuti akuona ndithu anthu ambiri akudandaula kuti ntchito za boma sizikuyenda bwino, zimene zikuonetseratu kuti katangale mdziko muno akunkerabe patsogolo. Nde pano ndi pa Nyasa Voice Box, pamene makhala ndi Amalawi osiyanasiyana amafuna kupereka maganizo awo pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno ku Malawi. Ndiye panonso tabweranso ndi nzika ino yokhudzidwa imene ngodzitcha kuti Abdul, amene tafunanso kukambapo maganizo awo pa nkhani yake yomweyi yoti katangale akupitirabe patsogolo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tikhale limodzi kuti tiwamve kuti Abdul akuti bwanji pa nkhani imene yakatangale, komanso iwowa ndithu akunena kuti ngati pali mtsogoleri amene tikhoza kumvotera ngati Amalawi mu 2025, ndiye ndi olemekezeka a Atupele Muluzi ndi chipani chawo cha United Democratic Front, UDF. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti Abdul akuti bwanji pa nkhani imeneyi yakatangale kuno kwathu ku Malawi. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Abdul, ndabweranso pa 4 July 2024, limene lili Lachinayi. Nthawi zonse timapereka ulemu kwa mafumu athu kumpoto, kuti mafumu athu onse maukauli maukauli, mama ni wadada maukauli kumpoto, ma sisters onse pa Central Region ndi mafumu athu onse, mwadzuka bwanji? Mafumu getu, mafumu athu onse akumwera uku, mosero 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 moseriwa, mafumu ake mwenyeketu kuzipeka chiyawo, tijumuishe ulemu. Zikomo kwambiri Amalawi. Zulo tinaona ma social media news ya The Nations akulankhula kunena kuti boma la Chakwera ndiye ndi boma lokhalo limene likuchita katangale. Ndiye nthawi zambiri ine ndikamalankhula, ambiri akamalankhula, achina Boni Kalindo, achina Ntanyiwa ndi anthu ena akamalankhula kuti boma la Chakweratu ndi kuposa maboma onse ambuyomu, boma ili likuba, boma ili likupanga china chilichonse chopitiriza kuononga tsogolo la Malawi. Ndiye anthu ena amazifunsa kuti chikuchitika ndi chiyani. Nkhani ini ndinayifotokoza kalekale kuti munthu mtsogoleri ukakhala wogona, mtsogoleri ukakhala sikukudziwa china chilichonse, mtsogoleri ukakhala mango ogona zuwa lonseli, tsopano anyamata ochangamuka pa tawuni ndi amati mwayi wobera kuja ndiye ndi umenewo. Komanso akamaona kuti mtsogoleri weniweniyo ndi amene akuba, nenawonso mafana ndi amaba, kuti nangati akuyambitsa munthu wachikulire, mbusa wa Mulungu uyu, ngati akuba, Baibulo walitseka uko usaliwerenga, ndiye ife ndi ndani? Ine nthawi zonse ndimakuwuza kuti boma ili, boma ili, boma la Chakwera, MCP, ndi boma lakuba. Sikuyamba kubatu, ngakhale Kamuzu 31 years yonse anali kuba kwa abera Malawi. Ndiye lero aChakwera akuba kuyambira kwa abera Malawi komanso kuba misonkho ya Malawi. Achakweratu wakuba, ndipo Kachakwera ndi munthu mmodzi amene anazimenya pamtima kuti ya ine wina aliyense amene angatenga ngakhale wantambala yeniyeni, wantambala imene azayibweza. Koma muone mmene akubera mabiliyoni, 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 mabiliyoni. Lero tu izo mpaka the Anti-Corruption Bureau kuchita kutulutsa ripoti kunena kuti ndithu ngati pali chipani chimene chikuba komanso ngati pali kuba kopanda manyazi, ndiye ndi chiboma la Chakwera. Ife twa Malawi nthawi yakwana tsopano yona kuti ndithu tiyeni tizuke tilangulire Malawi, talangulira Amalawi. Tiye tizuke ife Amalawi, tipulumutse dziko lathuli. Achakwera kuti pamene paja palibe chimene akuchita, chimene akhalira mmene muja 4 years yonseyi ndi kuba basi, kusakaza chuma cha Malawi, kuba misonkho ya Malawi. Ife timangoti kungotimangira kachimbudzi, ei, MCP ndira chitukuko. Inu yachitukuko kodi chimbudzi chimenecho, mabiliyoni amene apita aba kudzera mudzina la chimbudzi, mukuidziwa? Ndiye ife Amalawi, kuyambira kumpoto mafumu athu, pa Central Region mafumu athu, kumwera mafumu athu, ku Eastern Region mafumu athu, Nsanje Tukaronga, nthawi yakwana tsopano yoti ife Mmalawi wina aliyense adziwe kunena kuti ndithu MCP ndi chipani chokhacho chimene chipani chokhacho chimene chimafunira zabwino kuafunira Amalawi. Koma Amalawiwo azivutika, Amalawiwo azivutika, azigona ndi njala, Amalawiwo azivutika, kuvutika kwenikweni kuja kukhala ngati mwina dzikolo mukuli nkhondo, koma dzikolo ndi dziko la mtendere. Koma iwo chimene MCP chimene amadziwa ndi kulemera anthu okhawo amene ali m'mipando. Achakweratu alemera. Ine ndinamva tsiku lina olemekezeka Atupele Muluzi akulankhula kuti ndithu dziko lino chimene chikubweretsetsa mbuyo dziko lino ndi katangale, ndipo ngati ine Atupele Muluzi ngati pali mdani wanga wamkulu ndiye ndi katangale. Ndiye ife zidzakhala zomvetsa chisoni kuti pa 16 September ndikutenga voti yathu kukaputiranso anthu akuba, kutenga voti yathu kukaputiranso anthu opondereza, kutenga voti yathu kukavutiranso chipani cha nkhanza, kutenga voti yathu kuvoteranso chipani chimene chikuwapondereza Amalawi. Zizakhala zomvetsa chisoni. Ndiye ife nthawi yakwana tsopano Amalawi tiziona, tizimva marediomu. Anti-Corruption Bureau kuchita kunena poyera popanda mantha kuti ndithu Chakwera ndi nduna zake zonse, chipani chonse ndi zipani zakuba zimene zikuba misonkho ya Malawi. Ndiye nthawi yathu yakwana tsopano ife Amalawi. Mfumu ina iliyonse amene amalifunira zabwino dziko lathu, wina uliwonse amene amagwira ntchito mboma, Amalawi, tiyeni tsopano ife tisankhe mtsogoleri amene tikumuona kuti mtsogoleri uyu ndi amene angatichotse ku mavuto amene alipowa. Inu amene mmalankhulira za mdziko, auzeni Amalawi. Inu atulangani, auzeni Amalawi. Pang'ono ndi pang'ono tunalonso ufulu wanu atulangani ukupita, chifukwa pa imfa ya Achilima ija palibe chimene mukufotokoza ngakhale mchimodzi chomwe, chifukwa cha mantha. Ndiye inu ngati atulangani mukufuna kuti ufulu wanu ubwerere, ndiye ndi ufulu wokhawo amene adayambisa chipani cha UDF. A UDF ndi amene anabweretsa ufulu wa atulangani. A UDF ndi amene anakupasani ufulu kuti fufuzani china chilichonse chimene mukufuna kufufuza, bola chikhale chosatira malamulo. Lero pang'ono ndi pang'ono atulangani ufulu wanu amisa ukupita. Ndipo nthawi mdziko mu dziko la Malawi pali anthu oganiza ndithu. Pali ena akuchita kulanga kuti kodi a Enoch Chihana mukayika pa list ya president, kodi mavuto amene tikuvutika nawowa, mavuto amene tikulira nawo, mmesa ndi Enoch Chihana amene anatibweretsera mavuto amenewa pa president? A Enoch Chihana achotseni, chifukwa mavuto onsewa amene tikugwawa, mwa mmodzi mwa iwo adapangisa kuti MCP lowe mboma ndiye a Enoch Chihana. A Enoch Chihana ndi munthu wolephera. A Enoch Chihana ndi munthu mwa mmodzi amene anatumikira, anamuthandizira Chakwera kuti afike pamene afikapo. Ndiye inu Abdul, mukamafuna kulankhula nthawi zonse tazingolankhulani kunena kuti no, nthawi yakwana tsopano, tiye tayetse osati kuayetsa yayi. A Dr Atupere Muluzi poyambira apadziwa kuti dzikoli ndikazatenga ndizagwira apo, ndizagwira apo, ndizagwira apo kuti dzikoli lifike poterepa. Ndiye nthawi yakwana tsopano ife Amalawi, nthawi yakwana tsopano tizamumvere mtsogoleri wina aliyense amene anatipangisa ife kuti tibwerere kumene tiliko. Chipani cha UT, chipani cha MCP chinakhala 30 years, 25 years chili kunja kwa boma, koma chinabwereranso mboma. Chipani cha UDF chinatuluka, sinatuluke ndi mavoti, koma chinatuluka ndi munthu wadyera kungotutulutsa mboma. Ndiye ife amene achani ake amene tinayika chipani amene tinayika chipani chimboma ndife anthu. Ndiye tiye tibwerezenso chipani cha UDF mboma mosokuzidwa ndi Atupere Muluzi. Atupere Muluzi munthu woti amadana ndi kuba, mwana wosichepetsa, munthu wasangala, munthu amene amalifunira zabwino ziko. Tiyeni voti yathu Msanje, tiukaronga, Mtumbuka, wina aliyense, wina aliyense. Ife Mmalawi sitikufuna kukongola kwa munthu, sitikufuna nzeru za munthu, sitikufuna kuba kwa munthu kapena umene akuchokera munthu kapena kaya chipembedzo chanji. Ife chimene tikuyang'ana mwa iyeyo, atumikire Amalawi 20 miliyoni basi. Sitikupanga za tsankho ulendo uno. 2025 Mmalawi tu azavota ngati mene anavota 1994. Amalawi adavota kungovota kuti MCP ichoke mboma basi. Ndiye ulo 19 2025 ifetu Amalawi tizavota kungovota kunena kuti ife munthu amene tamusankha Amalawi kuti atitumikire ndi olemekezeka Atupere Muluzi. Ndiye Amalawi, nthawi yakwana tsopano. Ngati mukufuna kuti dziko libwerere ngati 1995, 1996, tiye tivotere wolemekezeka Atupere Muluzi. Nkhani yanga yomaliza, ndangoona zulo pa social media kuti mkazi wa Sidiki Mia afuna akapikisane vice president ku convention ya Malawi Congress Party. Koma ife tingokuchenjezani, sister wathu, tazingodyani ndalamazo, tazingokhala ni minister okhawo, koma muzayerekeze kupita ku convention. Kumbukirani imfa ya amuna anu, chipongwe chimene anapangidwa ndi Malawi Congress Party, including Chakwera. Sanapereke ulemu ku imfa ya amuna anu, chifukwa Chakwera kuti afike pamene afika paja chifukwa ndalama za Sidiki Mia. Koma Sidiki Mia atamwalira, aChakwera sanaonetse khalidwe labwino, anationetsera chipongwe chachikulu nzathu Sidiki Mia atamwalira. Ndiye sister wathu, muganize mofasa, muganize molingalira, komanso muzifunse kuti mene chinamtenga mwamuna wanga ndi chiyani. Indedi anatengedwa ndi Mulungu, koma panafunikira kuti aChakwera aonese mtima wachikondi, koma anaonesa ngati kuti Sidiki Mia mmene amamwalira atayambana ndi Chilima ndi Chakwera. Ndiye tikupemphani kuti nthawi yakwana, mama mkazi wa Sidiki Mia, musifunse, musifunire zabwino. Musapite kukazipereka dala kung'ona, kukazipereka dala kuchitedze, kukazipereka dala anthu amene samawereka kupha munthu. Ndinu mzimayi, simungavute, sangakuvuteni a MCP, sangakuvuteni pokugwirani gwirani inuyo. Ganizani mofasa, mayi wathu. Zikomo kwambiri.